Halo teman-teman semuanya, kembali lagi ya di channel aku, Fitri Channel. Kali ini aku mau unboxing lagi. Nah, kali ini aku beli Jaguarnya yang biasa, yang lama. Ini harganya 8.500. Aku beli satu bal, isinya 10 ya. Terus 10. Mulai. Maaf ya guys, ini tuh gelap karena rumahku gelap. Ini aja udah mau ke center tapi gelap. Dan itu kamera aku juga gelap guys. Maaf ya, soalnya aku belum ada kamera, jadi aku pakai handphone. Apa ya, kita mulai yang pertama. Oh, ada guys. Dapat satu. Ini 1.000. Zong ya guys. Yang ketiga. Oh, ada guys. Satu. Yang keempat. Zong lagi. Zong lagi guys. Yang keenam. Sebulan. Zong lagi. Zong. Ke-7. Oh, zong lagi guys. Maaf, jatuh. Mau cobain ya. Selatan. Ya, mainan ini guys, ini mobil-mobilan. Oh deh, nanti buat adik aku ini tuh kotor banget, katanya nggak diplastikin guys. Adik itu kotor banget. Yang ke-9 guys. Mobilan juga guys. Astagfirullahaladzim. Apa deh buat adik aku. Dan 10 yang tadi jatuh guys. Makanya kameranya jatuh. Nah, itu udah selesai aku unboxingnya. Aku cuma dapat 4 guys. 4. Nah, menurut kalian aku harus unboxing apa lagi ya guys? Komen di bawah. Aku harus unboxing snack apa lagi? Karena aku bingung. Coba ya kalian ini aku masukkan. Ini dia mobil-mobilan. Ini mobil-mobilan. Untung aja adik aku itu cowok. Dia masih kecil. Dia masih 8 bulan. Ini dia guys. Ini mobil-mobilan 2. Dan dapat 2.000.